Lia husi livru profeta Isaías. Iha loron hirak ne'ebá, povu be la'o iha nakukun laran haree naroman boot ida. Ba ema sira be tuur iha nakukun laran, naroman boot ida mosu ba sira. Na'i, Ita mak halo nia di'ak sai wa'in, Ita mak halo nia ksolok sai boot. Ema sira-ne'e laran ksolok iha Ita futar-oin. Nu'udar sira haksolok tebes wainhira sira fahe ba malu rikusoin funu nian. Basá Ita halakon sira-nia dadu, Ita silu tohar ema aat sira-nia oe be hakanek povu nia kabaas, hanesan iha loron madian nian. Ema sei sunu hotu botas funu nian, ema sei sunu hotu hena sira be raan nakonu. Buat hirak-ne'e sei sai ahi etun. Basá kosok-oan ida moris ona mai ami. Oan-mane ida to'o ona mai ami. Oan ne'e mak kaer oe. Ema hanaran nia Lia-Nain Boot, Maromak Beet-Wa'in, Aman Tinan ba Tinan, Dame-Nain. Nia ukun sei boot. Nia dame sei la lakon iha David nia tronu, iha David nia reinu. Nia mak ho hahalok loos nian sei halo David nia reinu metin nafatin, hori ohin ba oin nafatin. Maromak Beet-Wa'in mak sei halo ida-ne'e. Na'i nia Futar Lia. Salmu responsoriál, refraun. Ohin moris ona Ita Maksoin, Jesus Kristu Ita Na'i. Hananu ba Na'i knananuk foun ida, rai-klaran tomak hananu ba Na'i, hananu ba Na'i, hahi'i nia futar naran. Ohin moris ona Ita Maksoin, Jesus Kristu Ita Na'i. Kalan loron hawelok Ita Maksoin, iha povu leet hananu nia kbiit. Tatoli ba nasaun tomak buat di'ak nia halo. Ohin moris ona Ita Maksoin, Jesus Kristu Ita Na'i. Lalehan ho rai haksolok ba, tasi namoruk ho buat hotu iha laran, rai keles no ai-horis sei book an, ai-laran tomak haksolok hananu. Ohin moris ona Ita Maksoin, Jesus Kristu Ita Na'i. Haksolok iha Na'i futar oin, Nia mai tesi lia ba mundu, Nia sei tesi lia-loos ba ema, tesi lia hanesan ba povu sira. Ohin moris ona Ita Maksoin, Jesus Kristu Ita Na'i. Lia husi São Paulo nia surat ba Tito. Oan doben sira, Maromak nia rahun-di'ak mosu mai ona, lori maksoin ba ema hotu-hotu. Maromak nia rahun-di'ak hanorin ita atu hatene hamta'uk, atu husik dalan aat, atu hatene moris tuir justisa no fiar. Ohin loron, wainhira ita sei hein tempu kmanek ikus nian, no wainhira ita sei hein hela Jesus Kristu, ita-nia Maksoin, ita-nia Maromak boot nia loron. Jesus Kristu saran an ba mate tan ita, atu hasai ita husi buat aat hotu, atu halibur ba Nia povu ida ninian rasik, povu ida badinas tebetebes kona-ba hahalok di'ak. Nain nia futar lia. Aleluia. Ha'u haklaken ba imi ksolok boot tebes ida, ohin moris ona ita Maksoin, ita Na'i Jesus Kristu. Aleluia. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Lucas haktuir. Iha tempu ne'ebá, orden mai hosi César Augusto atu arrola ema hotu-hotu. Arrolamentu ida-ne'e mak uluk liu, wainhira Quirino mak ema boot iha rai Síria. Ema hotu-hotu, idak-idak bá fó naran iha nia sidade rasik. Tan José kona-ba uma-kain David. Nia mós husik sidade Nazaré iha Galileia atu sa'e ba Judeia, ba David nia sidade naran Belém, atu tau naran ho nia kaben Maria. Maria besik atu tuur ona ahi. Wainhira sira sei iha Belém, Maria nia loron atu tuur ahi to'o daudaun. Nia tuur ahi duni nia oan mane. Maria haneras no hatoba nia iha balada han fatin, basá la iha fatin oan ida ba sira iha uma laran. Iha fatin ne'ebá iha bibi atan balun. Sira toman ona kalan-kalan toba iha rai luan atu hein bibi. Maromak nia anju mosu ba sira. Maromak nia roman nabilan iha sira leet. Sira hakfodak tebetebes. Anju dehan ba sira: Keta ta'uk, basá ha'u lori lia-foun ida mai imi. Lia ne'e sei haksolok imi hotu-hotu. Ohin iha David nia sidade moris ona ba imi Maksoin ida. Nia mak Mesias katak Na'i. Sinál atu hatene hetan nia mak ne'e: Imi sei hetan kosok oan ida ho neras toba iha balada han fatin. Teki-teki libur hamutuk ho anju ne'e, anju rihun ba rihun hananu hodi hana'i Na'i Maromak, hateten: Hawelook Maromak iha lalehan tutun. Hakmatek iha rai-klaran ba ema sira be Maromak hadomi. Lia Maksoin.